topic for discussion is band theory of solid. In solid state physics, band theory of solid is very much important. So let us discuss step by step. Band theory of solids. A solid contains enormous number of atoms packed closely together. Each atom, when isolated, has a discrete set of electron energy levels, just like 1s, 2s, 2p, etc. If we imagine all the n atoms of the solid to be isolated from one another, they would have completely coinciding schemes of their energy levels. When we consider the isolated atoms, that is, যদি atom বিলাকক আমি isolate কৰি দিওঁ এটা এটাকে ভাবো তেতিয়া হলে discrete set of electron energy পাম ইলেক্ট্ৰন বিলাক ডিস্ট্ৰিবিউট হৈ থকা কাৰণে প্ৰতিটো এটমৰ কাৰণে এটা স্পেসিফিক এনার্জি লেভেল পাম কিন্তু যেতিয়া ক্লোজলি পেক হৈ এটম বিলাক ক্লোজলি লগ লাগি একেলগে সলিড তৈয়াৰ কৰিব when they will constitute solid any particular solid atom বিলাক একেবাৰে ওচৰা-ওচৰি থাকিব তেতিয়া হিহঁতৰ ইলেক্ট্ৰনিক এনাৰ্জি বিলাকৰ কনফিগাৰেশনটো চেঞ্জ হৈ যাব isolated হৈ থাকিলে যেটো হ'ব লগ লাগিলে বেলেগ হ'ব that is a point atoms in solid let us discuss briefly in a solid when atoms are close the valence electrons of adjacent atoms interact প্ৰথমতে valence electron বিলাক interact কৰিবলৈ সুবিধা হ'ব যেতিয়া solidত atom বিলাক একেবাৰে ওচৰা-ওচৰি থাকিব valence electron বিলাকে interact কৰিব একেবাৰে ওচৰত থকা atom বিলাকৰ valence electron বিলাকে interact কৰিব next the outermost orbit of valence electrons overlap so solid to কি হ'ব বাহিৰত থকা valence electron বিলাকৰ orbit বিলাক overlapping হ'ব force on electrons due to n nuclei come into play so যদি n টা atom থাকে solid to তেতিয়া হলে n টা nuclei থাকিব আৰু capital n টা nuclei electron বিলাকক attract কৰিব গতিকে এই force to আমি consider কৰিব লাগিব তেতিয়া কি হ'ব what will happen and n electrons will have to occupy different energy levels isolated হৈ থাকোতে যেনেকৈ energy level বিলাক আছিল তো এতিয়া অলপমান বেলেগ হ'ব n টা ইলেক্ট্ৰনৰ energy level বোৰ অলপ চেঞ্জ হৈ যাব each energy level split up into closely packed levels কি হ'ব আগতে স্পেসিফিক এনার্জি লেভেল আছিল এবিলাক এতিয়া উচ্চস্থিকে থকা কাৰণে এক বহুত ইলেক্ট্ৰন লগ লাগিব এটম বহুত হোৱা কাৰণে সলিডটো এনার্জি লেভেল বিলাক স্প্লিট হৈ যাব মানে বহুত নাম্বাৰছত স্প্লিট হৈ যাব ভাগ হৈ যাব a set of such closely spaced energy levels is called energy band এনেকৈ খুব উচ্চস্থিকে থকা স্পেসিং বিলাক যিবিলাক এনার্জি লেভেল বিলাক থাকিব একেলগে এক এনার্জি বেন্ড বুলি কোৱা হৈছে so next condition of electronic energies for an isolated atom কেটামান কন্ডিশন আছে isolated atom বিলাকত এনার্জি লেভেলস কেনেকৈ থাকিব the condition কিটা briefly ক'বলৈ গ'লে number 1 having specific energy levels around each atom প্ৰতিটো এটমৰে কিছুমান স্পেসিফিক এনার্জি লেভেল থাকিব ইলেক্ট্ৰনস cannot occupy spaces between these levels ইলেক্ট্ৰন বিলাকে allowed orbitত হে থাকিব পাৰিব তাৰ মাজৰ যেটো স্পেস থাকিব হেবিলাকত ইলেক্ট্ৰন নাথাকে কেটামান ডেফিনিট অৰবিট থাকিব যিকিটা এনার্জি লেভেল allow energy level হ'ব হেকিটা লেভেলত হে ইলেক্ট্ৰন থাকিব বাকি গেপ বিলাকত ইলেক্ট্ৰন নাথাকে number 2 electrons fill the lowest energy levels first প্ৰথমতে lowest energy level বিলাক fill up হ'ব a specific amount of energy called quantum of energy is to be supplied to move an electron to the next higher energy level তো উপৰ energy level বিলাকলৈ যাবলৈ হলে higher energy level বিলাকলৈ যাবলৈ হলে ইলেক্ট্ৰন বিলাকক extra energy দিব লাগিব supply দিব লাগিব quantum of energy is to be supplied তেতিয়াহে হায়াৰ এনার্জি লেভেল লৈ যাব পাৰিব প্ৰথমতে লোয়েষ্ট এনার্জি লেভেল বিলাকত ফিল আপ হৈ লব ওপৰলৈ যাবলৈ হলে ইহঁতক এনার্জি দিব লাগিব
So number 3, according to Pauli exclusion principle, no two electrons can occupy same quantum state. Duta electron ekke quantum state thakibo noare. Hetu Pauli exclusion principle, which is given in chemistry also. A principle to mote eta energy level ba duta electron ketiao eta quantum state thakibo noare. Hoy heto spin beleg hobo lagibo, energy beleg hobo lagibo. Okay, next, energy band of sodium. One of the example of sodium atom energy band to the saboli jao tite kenaka hobo. So sodium 11 electrons thake. So 11 electrons of neutral sodium atom each occupy a specific energy level. Protito electron specific energy level eta thakibo, so eta nirdishto energy level thakibo. These levels become bands when atoms are closely packed. In solid atoms interact with each other and the electrons have slightly different energies. So yet distance between two atoms jodi ami thoru x direction or y direction jodi energy bilak thoru ami jibane distance bari jabo ta mane isolate hobo, atom bilak isolated hobo. Itu atomor pa hitu atomor major distance jodi bari jay x axis phale যদি আইসোলেটেড হয় তেতিয়া হলে এর এনার্জি লেভেল বা ডিসক্রিট স্পেসিফিক হবো কিন্তু যিমানে হিহতৰ উচৰচি হয় ক্লোজলি পেক হয় r naught is the distance between two atoms in a solid. Okay, so when they are brought close to each other, যেতিয়া atom বিলাকক উচৰলৈ অনা হয়, solid তৈয়াৰ কৰিবলৈ হলে উচৰলৈ আনিব লাগিব, উচৰলৈ অনাৰ লগে লগে হিহতৰ এনার্জি লেভেল বিলাক স্প্লিট হৈ যাব। কাৰণ বহুত ইলেক্ট্ৰন হ'ব, বহুত এটম হ'ব, আৰু ভ্যালেন্স ইলেক্ট্ৰন বিলাকৰ মাজত ইন্টাৰেক্ট হ'ব। সো স্পেসিফিক যিবোৰ ডিসক্রিট এনার্জি লেভেল আছিল, যিমানে হেতৰ মাজত ডিসটেন্স বাঢ়ি যায়, দূৰত থাকে, আইসোলেট হয়, তেতিয়া ডিসক্রিট হ'ব। যেতিয়া ওচৰ হবে, ক্লোজলি পেক হয়, তেতিয়া হলে স্প্লিট হ'ব। আৰু স্প্লিট হলে ইহঁতৰ এইবিলাকক আমি এনার্জি বেন্ড বুলি কওঁ। আৰু ইহঁতৰ as soon as they come close together, energy level bilak olop nature to beleg hoy jabo, energy level or nature to beleg hoy jabo, solid energy level or nature to isolated atom koi beleg hobo. That is the thing. Splitting of levels, for different levels splitting is different. Beleg level or kane splitting to beleg hobo. The levels filled by valence electrons are disturbed to a greater extent. Valence electron bilak jibilak valence orbitot thake, outermost electron bilak hebilakor attaitke besi splitting hobo. They will be disturbed to a greater extent karon hiyotor interaction besi hobo, ekebare bahiret thoka atom bilakor ekebare outermost orbitot thoka electron bilakok valence electron buli koa hoy. Valence electron bilakor majot interaction besi hobo, ekane hiyotor energy level of splitting to disturbance to badhibo. This filled by innermost electrons, jibilak innermost tolot thake, valenceot nohoy tolot thake electron bilakok hebilak kom koi disturb hobo. Okay, next, in an energy band we are going to check what is forbidden band. In an energy band the allowed energies are almost continuous. Normally jibilak energy thake hebilak continuous band bilak. These energy bands are separated by regions. এনেকৈ এনার্জি বিলাক বেন্ড বিলাক কিছুমান ৰিজনৰ দ্বাৰা সেপাৰেট কৰা হয়, which have no allowed energy levels. হেবিলাকত allowed energy level নাথাকে। These regions are called forbidden bands or energy bands. এবিলাক গেপ বিলাক হল forbidden band আৰু এবোৰ হল energy bands. তো মাজত যিবিলাক allowed নাথাকে, ইলেক্ট্ৰন এনার্জি allowed নথকা বেন্ড বিলাক স্পেস গেপ থাকে, হেবিলাকক forbidden bands বুলি কোৱা বেন্ড বুলি কোৱা। Valence band and conduction band. Which are valence band? The band formed from the atomic energy levels containing valence electrons is called valence band. Jibilak valence electron ase, valence electron bilake jibilak energy band toyar korche, atomic energy level toyar korche, hebol valence band. It is the highest occupied band. Ebilakot electron thake karone occupied, highest occupied band bilak hoise valence band, right?
above valence band, there is the band of next higher permitted energy is called the conduction band. Valence band of upor permitted energy level bilak band bilak koa hoy conduction band. Major eta gap ase. He gap to forbidden band bile ami already koisu. The conduction band corresponds to the first excited state and normally the lowest unoccupied state. Normally unoccupied hoi thake bilak jetia excited hobo valence band thoka electron bilak heat energy hok ba beleg field energy hok ba energy pale electron bilak valence band electron bilak jump kori forbidden band cross kori conduction band jabo aru excited state etu hol first excited state. In this band conduction electrons can move freely. A band to conduction electron bilak freely movement koribo pare. There is a forbidden band between valence band and conduction band. Valence band or conduction band are majot at a forbidden band. Already we have discussed. So we have discussed that there is a gap between valence band and conduction band. That gap is already we have discussed, which is called forbidden band. So valence band and conduction band is already we have discussed. And in case of solid, we can classify conductors, semiconductors and insulators with the help of this band theory. That is, from this band theory, considering the gap, forbidden gap, we can classify the three classes. That is conductors, semiconductors and insulators. All these three classes depend upon this forbidden gap. Okay, so in my next class I will discuss about classification of semiconductors, conductors and insulators. Right. Thank you.